Assalamualaikum sahabat. Selamat datang di Sekisah, seputar kisah penuh hikmah. Di video kali ini, aku akan mengkisahkan sebuah kisah tentang perjuangan seorang anak kecil untuk tetap tersenyum meski kehilangan orang tuanya dalam kecelakaan tragis. Jadi, mari kita mulai kisah penuh hikmah ini. Hari itu, aku berdiri di ujung ruang pemakaman dengan tubuh kecil yang menggigil. Semua orang di sekelilingku berpakaian hitam, wajah mereka suram, dan banyak yang menunduk sambil menahan air mata. Tetapi aku tetap berdiri di sana, memandangi dua keranda yang terbujur di depanku. Dua keranda yang berisi sosok yang paling kucintai, ayah dan ibu. Orang-orang mengatakan bahwa mereka pergi dalam kecelakaan yang tak terduga, kecelakaan yang merenggut kehidupan mereka dalam sekejap, meninggalkanku sendirian tanpa kata perpisahan. Aku masih terlalu muda untuk mengerti semua ini, tapi cukup mengerti untuk tahu bahwa hidupku tak akan pernah sama. Sejak kecelakaan itu, rumah kami menjadi sunyi, sunyi yang menyesakkan. Setiap sudut rumah ini terasa kosong. Tanpa tawa ibu, tanpa suara berat ayah yang biasanya memanggil namaku. Tanpa mereka, dunia ini terasa jauh lebih besar, lebih menakutkan. Malam itu, ketika semua orang pulang, aku duduk di ruang tamu sendirian, menggenggam boneka kecil yang ibu berikan beberapa bulan lalu sebagai hadiah ulang tahunku. Biasanya, saat seperti ini, ibu akan datang menghampiriku, memelukku sambil tersenyum, dan berkata, "Senyumlah nak." Senyuman itu membuat ibu bahagia. Tapi kali ini tidak ada yang mendatangiku. Aku hanya ditemani oleh kesunyian, yang menggores perasaan. Aku berusaha memejamkan mata, berharap bisa tertidur, dan melupakan semua ini, berharap bisa bangun, di pagi hari, dan menemukan, bahwa ini semua hanyalah mimpi buruk. Tapi, setiap kali aku memejamkan mata, wajah mereka terbayang, dengan begitu jelas. Senyum lembut ibu, yang selalu membuatku merasa aman, dan tatapan penuh kasih ayah, yang seolah mengatakan, bahwa tak ada yang perlu kutakutkan, selama mereka ada di sampingku. Hari-hari berikutnya terasa seperti bayangan gelap yang mengikuti langkahku. Aku mencoba untuk tetap tersenyum, seperti yang selalu diminta ibu. Aku ingat betapa sering ibu mengatakan, bahwa senyuman bisa membuat segalanya terasa lebih baik. Tapi sekarang, senyum itu terasa begitu berat. Setiap kali aku mencoba tersenyum, rasanya seperti ada beban yang tak terlihat menahan bibirku. Seolah senyum itu hanyalah sebuah kebohongan yang kusembunyikan di balik wajah yang penuh kesedihan. Sekolah terasa lebih sepi. Teman-teman mendekatiku dengan tatapan kasihan, beberapa berbisik pelan di belakangku, seolah-olah mereka takut mengatakan sesuatu yang bisa membuatku menangis. Aku mengerti maksud baik mereka, tapi sikap itu hanya memperburuk rasa sepi di dalam diriku. Aku merindukan suasana yang biasa, aku merindukan canda tawa yang dulu terdengar riuh di sekitar ayah dan ibu. Tapi semua itu kini hanyalah bayangan yang tak bisa kuraih lagi. Sore itu, aku duduk di halaman belakang rumah, memandangi langit yang mulai berubah warna menjadi jingga. Dulu, ayah sering duduk di sini, mengajarkanku tentang warna-warna langit dan cerita-cerita sederhana tentang alam. Ibu akan datang membawa segelas jus dan duduk di samping kami, mendengarkan cerita ayah dengan senyuman yang lembut. Aku tak bisa menahan tangis yang mulai mengalir, air mata yang kuharap bisa kusimpan tapi kini tak terbendung. Di dalam keheningan sore itu, aku memejamkan mata, berbisik lirih, "Ayah, ibu, aku rindu. Aku takut sendirian." Rasanya sulit untuk memahami bagaimana mereka bisa pergi begitu cepat, begitu tiba-tiba. Aku terus mengulang-ulang kata-kata mereka dalam pikiranku, mencoba menguatkan diriku dengan kenangan yang mereka tinggalkan. Tapi semakin aku mencoba, semakin rasa sepi itu merajam hati kecilku. Seolah-olah seluruh dunia ini berubah menjadi bayangan yang menyelimuti, menarikku ke dalam kesunyian yang tak berujung. Malam itu, aku duduk di kamar, memeluk boneka kecil pemberian ibu sambil menatap foto mereka yang kuletakkan di samping tempat tidur. Aku mengingat betapa hangatnya pelukan mereka, betapa bahagianya saat-saat kami bersama. Tapi sekarang, hanya keheningan yang tersisa.
Sebuah keheningan yang tak pernah bisa kurasakan sebelumnya. Keheningan yang penuh dengan penyesalan, penuh dengan kata-kata yang tak sempat terucap, penuh dengan rasa rindu yang tak pernah bisa terobati. Di antara isak tangisku, aku teringat permintaan ibu yang selalu ingin melihatku tersenyum. Meski berat, aku berusaha mengangkat sudut bibirku, mencoba tersenyum seperti yang ibu minta. Tapi senyum itu terasa begitu kosong. Senyum yang terpaksa dan tak tulus. Senyum yang hanya kusimpan untuk menghormati keinginan mereka, meski di dalam hati ini terasa begitu hancur. Dalam kesendirian, aku berjanji, aku akan berusaha tersenyum. Ibu, ayah, aku akan berusaha kuat, meski kalian tak lagi ada di sini. Aku akan belajar untuk menemukan kebahagiaan lagi, walaupun rasanya begitu sulit. Malam itu aku tertidur dengan air mata yang membasahi pipiku, memeluk boneka kecil yang menjadi satu-satunya pengingat akan kasih sayang yang pernah kurasakan dari mereka. Aku tahu, ini hanyalah awal dari perjalanan panjang yang harus kutempuh sendirian. Tapi untuk mereka, untuk ibu dan ayah yang selalu menginginkan aku bahagia, aku akan berusaha, meski senyum itu terasa tertunda. Minggu demi minggu berlalu, dan aku masih berusaha menyesuaikan diri dengan hidup yang baru, hidup tanpa ayah dan ibu. Kadang-kadang, rasanya semua ini masih seperti mimpi buruk yang tak kunjung berakhir. Setiap pagi aku bangun dengan harapan bahwa mereka akan kembali, bahwa aku akan mendengar suara mereka lagi. Namun, yang ada hanya keheningan yang semakin menyakitkan. Di sekolah, aku mulai belajar menyembunyikan rasa sedihku. Setiap kali teman-teman melihat ke arahku, aku mencoba tersenyum, meski senyum itu terasa asing. Beberapa teman datang menepuk bahuku, mengatakan bahwa aku harus tetap kuat. Tapi, mereka tak pernah tahu betapa berat rasanya menjaga senyum ini tetap ada. Betapa setiap sudut bibir yang terangkat hanya menjadi topeng untuk menyembunyikan kepedihan yang sebenarnya. Suatu hari, setelah sekolah, aku kembali ke rumah. Udara sore terasa sejuk, dan langit berwarna jingga, mengingatkanku pada saat-saat dulu ketika ayah dan ibu sering mengajakku duduk di teras untuk menikmati senja. Aku berjalan perlahan ke halaman belakang, duduk di tempat di mana dulu kami sering berkumpul. Aku memandang langit yang perlahan mulai berubah gelap, merasakan rasa rindu yang semakin membesar. Dalam keheningan itu, aku memejamkan mata, mencoba mengingat suara mereka, senyum mereka, dan semua kenangan yang mereka tinggalkan. Di dalam hatiku, aku berbicara pada mereka, seolah mereka masih di sini, mendengarkan setiap kata yang keluar dari bibirku. Ayah, ibu, aku berusaha keras untuk tetap tersenyum, seperti yang kalian inginkan. Tapi kadang-kadang, senyum itu terasa begitu sulit. Aku merasa sendirian. Dan aku rindu kalian, bisikku. Suara yang nyaris tenggelam di tengah angin sore. Tapi di saat itu, seolah ada kehangatan yang merayap di hatiku. Aku teringat kata-kata terakhir ibu sebelum ia pergi, kata-kata yang sering ia ucapkan dengan lembut, "Senyumanmu adalah kebahagiaan bagi kami, nak. Apapun yang terjadi, jangan pernah biarkan senyummu hilang." Seolah-olah pesan itu datang kembali kepadaku, memberikan kekuatan yang tak pernah kusadari ada. Aku membuka mata, menatap langit yang semakin gelap. Dalam keheningan sore itu, aku menyadari bahwa senyum yang ibu inginkan bukanlah senyum palsu yang kuberikan pada dunia. Senyum yang mereka inginkan adalah senyum yang tulus. Senyum yang datang dari rasa cinta yang mereka berikan kepadaku, bahkan ketika mereka tak lagi di sini. Aku tahu, mereka tak ingin aku terus terperangkap dalam kesedihan. Mereka ingin aku melanjutkan hidup, menemukan kebahagiaan, dan menatap masa depan dengan optimis. Mereka ingin aku belajar untuk menemukan kembali senyumku yang tulus. Senyum yang lahir dari rasa syukur atas semua kenangan indah yang mereka tinggalkan. Hari itu, aku berjanji kepada diri sendiri. Aku berjanji untuk hidup dengan senyum yang tulus. Senyum yang berasal dari cinta yang mereka tanamkan di hatiku. Aku tahu bahwa perjalanan ini tak akan mudah, bahwa masih akan ada banyak malam ketika aku merasa kehilangan mereka lebih dari apapun. Tapi aku juga tahu bahwa selama aku masih bisa merasakan cinta mereka, aku tak benar-benar sendirian. Dengan mata yang berkaca-kaca, aku tersenyum sambil menatap langit senja, membayangkan wajah mereka di sana. Terima kasih, ayah. Terima kasih, ibu. Aku akan berusaha untuk tersenyum, bukan hanya untuk kalian, tapi juga untuk diriku sendiri, kataku pelan. Malam itu,
Untuk pertama kalinya dalam waktu yang lama, aku bisa tidur dengan perasaan damai. Aku tahu bahwa meski mereka tak lagi ada di sampingku, senyumku akan selalu menjadi hadiah terakhir yang bisa kuberikan kepada mereka. Dan aku berjanji untuk melanjutkan hidupku, untuk menemukan kebahagiaan yang mereka inginkan untukku, meski mereka tak lagi di sini untuk melihatnya. Dan itulah kisah tentang senyum yang tertunda, sebuah perjuangan seorang anak untuk menemukan kembali senyum yang hilang setelah kehilangan orang tuanya. Kisah ini mengingatkan kita bahwa kadang senyum yang kita berikan kepada orang lain, terutama kepada mereka yang kita cintai, bisa menjadi bentuk kekuatan terbesar. Meski mereka telah tiada, cinta yang mereka tinggalkan tetap ada, menguatkan kita untuk melanjutkan hidup. Jadi, jika kalian merasa kehilangan atau sedang berada dalam masa sulit, ingatlah bahwa orang yang kita sayangi akan selalu ingin melihat kita bahagia. Terima kasih telah menonton dan mendengarkan cerita ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk lebih banyak cerita yang penuh makna. Sampai jumpa di video berikutnya, dan ingat, senyuman kalian bisa menjadi cahaya, bahkan dalam kegelapan. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر.